Nesaf ar y llwyfan fydd Ysgol Talhaearn. Beirniaid yn hapus yn ei barhau? Felly, os newch chi roi groeso i Ysgol Talhaearn i'r llwyfan. Da ni'n disgwyl aelod newydd i'r teulu. Babi? Na, Sara. Nid babi. Nid y math yno aelod newydd. Dyma'r aelod newydd. Peithon albino porffor. Waw! Ie, waw. Maen nhw'n brin. Iawn, iawn. Ac yn ddrud hefyd. A dweud y gwir, dyma'r un o nadroedd mwyaf drud yn y byd. Petai rwy'n am ei prynu hi. Be? Fel anifel anwes? Ie, dyna'r union oedd hi, anifel anwes. Ond roedd y gwaith o edrych ar ei hôl yn ormod i rwy'n. Sut wyt ti'n gwybod hynny? Roedd o RSPC'r ffôn rwan. Mae rwy'n wedi ffeindio neidr. Mewn toilet. Mewn toilet? Dwi wedi darllen am hyn. Mae yna lot o bobl yn rhoi nadroedd i lawr y toilet i gael gwaredan yn nhw, yn does? Oes, Sally, ti'n iawn. Ac mae nadroedd yn licio llefydd cul a thywyll. Mae beth gwirion i'w wneud. Felly, ymha doiled daeth rhywun o'r hyd i'r peithon yma. Peithon oeddet ti'n ei galw, mam? Peithon albino porffor. Yn lle bod yn wyn, mae neidr yma'n rhoi ryw liw porffor. Fel welwch chi yn y llun. Ond ymha doilet? Cwestiwn da. Roedd y neidr yma yn rhoi led. Pennaeth i'ch ysgol? Be? Na! Wir, heb air o gelwydd. Ydy RSPCA ar y ffordd? Maen nhw ar ei ffordd yma rwan. Ei ffordd neidr? Ei ffordd neidr. Beth yw ei faint? Tua 3 troedfedd. Beth yw ei oed? Ddim yn fabi, ond ddim yn oedolyn. Teenager felly? Fel Seb. Ia, fel dy frwd. Dych chi angen help? Oes, mae nadroedd yn hoffi brigan i dringo. Mae lot yn y storfa, awn i chwilio. Bydd y RSPCA yn gyflym.